Gate pass ತಗೋ. ಎಲ್ಲ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ, ಇಂಗ್ಲೀಷಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ ಅಂತ. ಇದು ಇಂಗ್ಲೀಷಲ್ಲಿದೆ, ನೋಟ್ಸ್ ಇಂಗ್ಲೀಷಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ, FIR copy ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಆಮೇಲೆ ಮೇಡಮ್ ಆದ್ಮೇಲೆ ಬರಲ್ಲ, ಫಸ್ಟ್ ಹೇಳ್ಬಿಡ್ತೀನಿ. ಆಧಾರ್ card check, check. ಏನಾದ್ರು ತಪ್ಪಿತ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಇವಾಗ. Khulumkha takhuk bukhuk song jotono no sarik kaham. Tini tang tei waisa phaiphikha sarik o. Tini phungo kaisa update rimani chwng chini khoroksa takhuk Khotenjoy Reang, sorry, Khotenjoy Tripura thwimani twi. Belaino hambai chini Bangla Tiprasa team rokno je yak yak khlaiwi chubachu khlailaimani bagwi tini boni dead body no rohorlainani bagwi, kha khlai norok chini morning ni update to mankha na, Khotenjoy Reang bo, sorry, Khotenjoy Tripura. Hwnkhe bo thwimani karon khe bo hwnkhe khoroksa emang koroi thwikha, phungni 3ta ba 4ta somoini bisingo. Chwng khobor mankha 7ta somoio, but chwng thangwi manliya, miya ni khobor amo. Miya thwimani chwng immediate thangwi manliya, rang rokni bebosta kwrwi, tobo chwng tini chini team joto thangwi miliwi tei boni parani borok je kwbangma tongnairok, bono phainai help khlainani bagwi, bini dead body no rohornani bagwi kwbangma chubalaikha, rang khanglaikha, donation rwlaikha. So total donation rwlaiwi je nangmani jotono rwlaikha. Tei family members rokbo jeswk rwi mansak borok rwlaikha, do belaino hambai jotono no je chubanairokno. Chwng finally process complete khlaiwi tini yapharwi rwkha je ambulance, courier party no, courier team no borok twlangwi thangkha. Khwna ni bagwi bini ticket book khlai rwkha chwng kaisa passenger ticket tei bini cargo ticket. So bini flight thangnai 12:45, 12:55 PM Bangalore ni take off wngnai and 3:45 PM o Agartala airport o land wngwi nai. So kha khlaio je ayang o yachak manai rok yachaknai, chini oro logi rwnai, passenger thangnai hwnkhe chini takhuk Rocky Murasing. Bo Bangalore o phaimani, bini kamni bagwi phaimani, bo tabuk thanani somoi wngya kho, haiphano bo thanani gosikha immediately emergency ni bagwi. Tamni hinkhe oro je tongnai rok borok jodi thangnani hwnkha hwnkhlai borokni samung rok yakarwi thangna nangkhamu. Chwng uansukha borok keno kebo, keboni samung yakarwi thangyawi chwng je phaijak, je thangna nangnai bono no rohorwi mano hinwi. So bini ticket ni price to Bangalore Tiprasa sponsor khlaikha je nangmani. Bini ticket sponsor khlaiwi tei je oro tongnai rokno chwng keboni kamno duar ya khlainani bagwi amtwi khe step mana laikha. So step namani kha khlaio kebo chajakya tongglakna hinwi. Chwng je kaham uansukha chwng abono khlai laikha. Tabuk Rocky Murasing bo dead body no twlangwi khwna 3:45 somoio Agartala airport o sogwi nai. So media house jodi Tripura o kebo tongo, jebo kebo cover khlaina muchungo khe norokno koi thangni please airport jora thangwi welcome khlaiwi bo hambai ma rio, tei waisa norok bo hambai ridi. Public rokno mang koio, norok bo se jeswk hambai ri mano hambai ridi. Chini team members John Debbarma, Robert Halam tei kwbangma je Whitefield o tongnai Tiprasa rok, Tripurisa rok jotono je phainai rokno jotono no hambai. Borok phai salaimani bagwi ang keboni bumung to nana muchungliya, because borok prai 20-25 jona kao and jotoni bumung to ang saimanya. And a 20-25 jona ni bisingo ang khoroksa khoroknwi bumung nai rwkha hwnkhe tei baki chajakya wngwi mano. Haiphano ang sai rwi sino o jaga o khoroksa no leadership phano chongwi Khulajoi Tripura hinwi khoroksa chwng bai contact khlai tongnai. Tei chwng bai kwrwngwi tongnai bono no khoroksa chwng chongwi rwkha. Hambai Khulajoi, nwng bai tei nini team members ba nini logi song, nini logi o je phai nono help khlai phainai rokno, nono logi rwnai rokno belai no hambai. Nakar sano ang norok jotoni bumung manliya. Pohor Tripura no bo hambai ma rio, bo bo joto update rwi tongmani bagwi miya ni simi bono coordinate khlai tongkha, family members bai bo coordinate khlaikha. Pohor Tripura no bo hambai ma rio, bwskango phai kam samung khlai phaimani bagwi. Special thanks to bini parani borok rok je short time o borok jeswk rang donate khlai manlaikha, collection khlai mani rohorwi mankha, aboni bagwi belai no hambai. Kha dumani kok yapharo Bangalore Tiprasa bini family members no Diwali ni dino borok khoroksa member borokni family members no kwmaui thangkha. Diwali ni din 2022 ni Diwali borokni bagwi do, buini bagwi hamphano borokni bagwi hamya wngwi thangkha na khoroksa family members kwmama bai. So bisi kokno lok rwna thangliya, jotono tei waisa hambai, ang khabaino hambai rwna muchungo. Norokni thani kunu doubt tongkhe ba kunu question tongkhe norok comment o norok comment khlai mano, tamo swngna muchung norok chwngno comment khlai mano. Chwng norokni comments no obviously without fail reply rwnai, immediate rwi manya phano chwng norokni comments no anyhow reply rwnai. So anything norok kunu kok swngna muchungkha khe o case ni beparo norok ano chwngno norok chini comments o rwdi, comments o rwmani yagulo chwng response rwnai. So belai hambai tei waisa jotono khulumkha tabuk jora twi chwngno logi ri tongmani bagwi jotono belai no hambai ma yapharo ang. So ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team, Tripura People Society hinwi kaisa society to Bangalore hataini. Jotono no chibai.